ikao ngamridungao harumwa zintsanantsa zahe dunia. Wakomori ho ujimlifu wahanyu haina mbapvi hanu pvukao ngapvadjihundrao mwana Mkomori. Ngariwombao Mnyezi Mungu ike ngudjihundru harumwa hawa ya amani na usalama, na urenga eswabaha shinu, ripvehe omhono wa Eid, uhusu Wakomori, ho ujimlifu wahao wontsi pia, haina mbapvi hanu pvukao ngapvadjihundrao mwana Mkomori. Handani ndo urenga eswabaha shinu, ripveshele marahaba owandru pvukao wahimi, ha uyelewa ya ukaya edunia ilo leo kaitsi dunia ya urenda nayi. Sha eka mndru kadjaumbiwa yarende mndru zema, sha kaitsi maslaha ho mndru kaya kentsi, yake mndru ukaya yarende mndru nayi hunu duniani. Ha ukaya leo mndru ngeye maudu mndru djo ulawa. Ze mada zakauniheza pvanu tsi zindji. Handani ngambirilio, ngamdjo sisamizi harumwa ye discours yatolwa leo Foyer des Femmes ni mheshimiwa Youssouf Mohamed Ali Belou, secrétaire général national wahe parti CRC, ikayao ende ulo directeur de cabinet chargé de la défense wahe mhuu wahe daula. Za bari hindri ndo ukaya usiku wa leo ye parti CRC wakahwenda na hwehantsi kirasmi baada mwezi, wakauzungulia harumwa Ngazidja ne masiwa yontsi pia, ili wehentsi ye ma coordinateur wahe parti CRC harumwa mabavu. Ngamdjo sisamizi haku haku harumwa makaulu yahe mhuu wahe parti CRC, bwana Youssouf Mohamed Ali Belou, ili rirongoze ye opposition ha ukaya Belou leo harongowa, sha mbese wandru wendji ngwadjirendao mabubu. Sha si ridja leo, ridja pvanu ezilera zinu ritowe wandru ye marongo, mana idjo kiri kinga wandru walo na marongo. Ha nkado wa pvili nirongoze mna idjana udjidai wa Shidembeni, wambwa Bashar. Kao tsiparo dja pvanu tsika humrongoza hasibabu wa Docteur Abdul Hakim. Leo ngamdjo mrongoza kinaume, entre moi et lui. Ikao ezo mimi ndjoka hamba yeye waende djo Ibaki elewa au yakekelewa. Kabla ya rane djamba zenu ngozani hantsi pvanu, ndo mheshelezi zani, nimrassureni ya ukaya ze ndrongo nambao j'assume. Ze ndrongo nambao j'assume. Et je n'engage que moi-même. Ntsu engage mndru itsoka uyontsi. Pvo hari pvanu. Harimwa ze ndrongo mimi ndjoka hwamba pvanu. Ça n'engage que moi-même, ma propre personnalité. Haini udjoka handza, ngudjo djuwa nifaliki mimi. Handani bwana Youssouf Mohamed Ali Belou mongoni mwe makaulu yayamba. Hamba ukaya, kairina udjuwa ridje wandru pvokao wadjihisiza twamaya. Wadje waritine msadjadja harumwa yentsi. Wamba karina uravu, karina urifanya assises rizifanya. Wamba karina fanya dialogue rizifanya. Wamba karina uravoti, ririze voti na uwadja wendji raha nasi. Ngwambao ukapvana uka investiture ngaidjo ukaya. Tsidja pvanu ndje ni confirme ze ndrongo Belou yazamba. Nambe ukaya, nyi wandru mlo ma opposants leo, mdjidaiyo ka nganyi ma opposants, m'échoué. Reka mwandza, reka kamdjandza, mi nde uzambo, et je n'engage que moi-même, m'échoué nyi opposition ya Komori. Kairi wana watiti. Kairi ye mapupe yalio volovolo yatrilwao ze costume ne ze nkandu, raha na ye opposition ya Komori. Harumwa wandru ikao kwatsina dira, kwatsina faliki. Tsina hwenda hule. Ngamwandzo mndru yaneleze namna leo mwandzo mdjidai ukaya pvanu leo ngapvo wandru ikao waka harumwa entsi inu djana. Ngapvo wandru ikao wawafungu zifungoni randzi nda pvala hata na leo ngwao zifungoni. Leo ngwadjidaiyo ma opposants ngwambao kwadjafunga wandru. Ngamwandzo uneleze bo Said Ali, bo Said El Arif. Dhwamana wahe parti Ridja. Ngamwandzo unambiye ye faswaha ne biswara udjo kahandza umilio wa Komori leo wambiye ukaya pvanu leo ndapvo ulo harumwa haki. Pvanu leo ndapvo wamba ndrongo za kweli bo Said El Arif. Hudiwa ze discours yahaho wakati wa ze assises. Wakati waka karibu na Azali. Hudja izo wewe wakahandza kazidja mkiniha. Hudjirende opposant. Leo ngwandzo utiye msadjadja. Wangamizo wana wahe Juzurul Kamar. Ngamsitindiyo yapvo. Na mnabiye randzi ndo wakati ye opposition yo hima hata na leo. Emba ndrongo ya opposition, mwaitiya ndziani, mwaitiya faliki. Mwaipropose ibasa we mwana Mkomori. Ba hata mwiso, rika harumwa voti. Rika harumwa voti, yapvo ngamsitindiyo. Nour El Fath, hafidhahullah, wa raahu, wa tulu umru. Ngamrudi nirépété mtsidjo fikira pvo tsipvewa. Nour El Fath harumwa discours yahe leo. Hafidhahullah, wa raahu, wa tulu umru. Hazamba ukaya, wandru waka harumwa voti, kamdja proposer programme. Kamdjaka na programme, mkahwenda harumwa voti. Hata kamdjaka na programme ya uyelesheyo wana wahe Juzurul Kamar. Sha motsi mbili Azali nalawe. Motsi mbili Azali nge muyi. Eya, ye ulo mwema harumwa nyi ndo. Nyi wandru mdjidayo ma opposants leo. Ngapvo yaka ministre de l'intérieur pvanu. Pendant 5 ans. Pvafu wana wangapvi wahe Juzurul Kamar? Pvafungwa wangapvi harumwa Juzurul Kamar? Leo nge mtrume parce que katsi ye na Azali. Ça, c'est de l'hypocrisie. Sisi wandru hama ndasi. Wakati raka urema rireme, karidja bwandaya. Leo rilo ndasini yo ngasi ndasini yo karidja bwandaya. Pvala rika ndasi nanyi, vous n'avez rien proposé. Ndo tsoka wenge muyi. Halafu mdja mwende harumwa voti. Ye opposition mkamwanisiha, wasa wamba mtsende, wasa wamba ngamwendao. Esa mbaba isani ndo kaya mke harumwa yezi, mwende harumwa ze voti mshindwa. Ngamwandzo eke heni mdru hahundru. Heni mdru hahundru hawo. Hauka hena mdru akavotiwa ho hawo. Apvo heni yashinda ho hawo, apvo adjidai raisi. Ngamwandzo mdje mtre msadjadja. Eka ngapvo wandru walo wahara, ngamrongoo ndro yapvo. Eka ngapvo wandru walo wahara hasibabu nde opposition. No kakapvana uka investiture. Mimi ngamtoreyo. J'assume. Ngamwassume zo nambao. Ngamtoreyo kakapvana ufanyiha hata ndrongo. Eke opposition nda wanu, eko wandru nda wanu. Kapvana ufanyiha hata ndrongo. Yo ngandzo wandru hama ndasi. Rike ngasi ma opposants jusqu'à aujourd'hui. Rambe investiture yo kayina ufanyishiha ha kweli. Rime rife, rike karifu, ritre msankani. Sha ikale bibo ndanyi ekoro she pamba. Apvo ngamrongoo namna yo parce que je sais, ngamnidjuwao, ngamdjuwoni. On se connaît. Mwamba kapvana uka voti za madéputés, qu'est-ce qui s'est passé? Maudu wandru ngwadjo kenda harumwa voti za madéputés. Ye parti CRC. Wandjiya ho midjini no harumwa masiwa. Wafanye sensibilisation he ma coordinateur. Wafanye sensibilisation he ma chef de cellule. Maudu wadjiwa pvahe madéputés. Nyinyi, parti politique nyinyi, mwabonga nyi ma opposants. Ngamfanyao. Nyangi ngamdjuwao ka kapvadja, ani ntsi kayidji uhenda pvatsina mawakala. Oliyo ya ukaya mkentsi mfikire namna mdjo ukana mawakala, ngamfikiro namna ya udéstabiliser. Kamna ushinda mdéstabiliser ntsi inu. Hauka wana wa Komori wesa wamwelewani. Ye ulo victime wandzo arendwa victime nde shababi Mkomori. Na iyo, ndiyo mtukufu Fatihu Azali, conseiller privé wa rais. Pvamwedja na Daniel Ali Bandar, hafidhahullahu wa raahu, wa tulu umru. Na Swalihi Mohamed Junaidi, ntsini mwa mze wahao, Yusuf Mohamed Ali Belou. Wazitra ndziani warenga ze azma, holiho nde ze azma emhuu wahe daula yazirenga. Hafidhahullahu wa raahu wa tulu umru, Azali Ousmane. Ye émergence à l'horizon 2030 yaitiye ndziani. Leo, À 100%, 40% ngedjo enda hata iwaswili 60%, à 70% ngerumwao ni ma jeunes. Ngamwandzao mlatizie jeunesse comorienne, ye bahati yahao, kamna ushinda, bo ma opposants ya Komori. Ngamwandzo mtriye balbala. Ngamwandzo mwincite wana wahe Juzurul Kamar. Wende wadjirwe hitswa, nanyi kamna ushinda. Hauka wesa warambua, uka unu mnyanya, unu msadjadja. Kamtsina faliki tsoka uyontsi. Et le pire, subhanallah. Ndo ukaya pvanu bengwa leo, yo ngamtoreye. Ngamrudi ntoreye. Ngamdjorudi ntoreye. Haina mndru ngeno ruhusa, yambe izo yandzao. Yandzihe namna yandzao, ya commenter namna yandzao. Je suis intouchable harumwa ndrongoo za commentaire. Nedjo kahandza na front na tsonlaiya. Direct ya tsibwandani. Enge Azali hamba ngu démissionner apva. Yambe nyi ma opposants na mtsawe mndru mdzima adjarenge ntsi inu ya timizi. Na mtsahe mndru mdzima adjende afanye investiture. Wallahi mdjo djila djamfi. Nyi ma opposants wa Komori. Hauka yo nde alama yonesao ukaya kamtsi ma mature. Kamtsina vision. Eha mumloniyo wo ya rohe mdjiye. Na nyinyi ntsi piya mkane ntsi inu, karidjaona ndrongoo. Ngapvo waka mawaziri, ngapvo waka madirecteur, wo ukomo, harumwa ma opposants wa djida yo leo. Ngapvo yaka directeur wa hela El Maarouf ikao leo nge wahwao. Wakomori kwatsuhandza welewe ukaya pvanu, karina udjuwa ritsopveza riheho winguni. Petit à petit, ndapvala Belu. Leo Belu hazamba, hamba wambadjini, ngwadjo udaza, hauka tsa ile pare trilwa. Na zasaya ngazitrilwao, wo mwenje. Namna mbadjini le waona wo mwenje, wo mwenje wa djuwa. Enge ze Belu zitsoka zindji harumwa mabavu. Enge haina bavu ze Belu zitsoka zindji kongizo. Haina bavu ngapvo Belu. Sha ola nde yarwale dzina, ola nde mbadjini. Sha bavu inu yontsi piya ze Belu ngizo, ngizo harumwa yezi, harumwa ntsi inu kamili. Emana leo wambadjini wadjoka tayari walale, warwarilwe hasibabu Belu, ndizo yawarendao. Enge ze Belu zitsoka zindji, wandru wadjoka wapvono. Sha ba nde Belu nge mdzima nde mbadjini. Na eka na ushinda yatsorwa ze ndrongoo zontsi piya. Kana ushinda. Nyinyi leo, wola yaka El Maarouf, yaka directeur leo wadjida yo opposant. Harohadje El Maarouf? Na mwende mwamuzise. Entsu yakauroha El Maarouf, enamna yakauroha, hakaurohadje? Hafanyiwa, hapvirinda. Ngapvo waka mawaziri harumwa entsi inu. Ngapvo waka magouverneur harumwa entsi inu. Entsi inu mwirinda. Eyakaza mbapvi ndrongoo ya itrendzi yani yadja tsudunga ndo. Wo ila alaka. Karidjamba kapvatsi ze ndo nani. Zo karidjazamba. Sha yo tsi mwananya yokaya kapvatsi ze ndaondro, yo tsi mwananya yokaya. Zike wandru watre msadjadja harumwa yentsi, ha wandru pvoka wadjihisi za twamaya, ngwandzo wadje waranganye ntsi inu. Karina udjwa humbani nafasi. Na ye Belu hazamba leo, hamba na mwende, haina mndru yafanye siasa ho bavuni hahe. Wandru ikao wesa walemewa, na iyo nde kweli, mdjihisi za twamaya nyi opposants ya Komori. Ngapvo wandzo wadjirattraper ze mbi warenda djana, ne ukwana ushinda, wadjirattraper. Impossible. Donc, apvo nyi wandru pvokao ngamwandzao mdje mtriye msadjadja harumwa entsi inu. Nyi wandru ikao ngamwandzao mmenye izo ikao emhuu wahe daula, Azali Assoumani, hazitra ndziani. Nour El Fath, Daniel Ali Bandar, ne le beya ladunga yapvo wazirenge wazankuliya, warenge majeunes hama nda wawatrendeze, wadunge efaliki ya emhuu wahe daula, l'émergence à l'horizon 2030. Ngamwandzo mmenye leo ushababi, ngamwandzo mmenye leo mmeya uheyao, na mwende mwatsahe wandru ba tsi nde shababi mkomori. Hauka nyontsi piya ngamdjo ulala pvahanu mruwe. Nyontsi piya kapvatsudjo hima. Nyontsi piya kapvatsudjo sapareni. Ze mila muriziwono. Nguna hifadhwi mwananyasi Désiré opvanu yaliyo. Ba haramenewa harwara djale le nkudu harele hadjihundru ndaye wa etshi. Leo kapvatsi mndru mwesheleyo. Sha izikitishao. Nda wala wamba daula ya haki randzi djana hata leo. Ari lewe imamu wahao, ndola ye madjana yaka urenda nayi, yaka warenda nayi. Wakahamba ye mwi. Leo nge mwema parce que nge ndayi nao. Je suis vraiment désolé. Donc, apvo tsika hudja. He discours Belu ya itowa leo, ni confirme pvanu. Nambe kapvana udjiri hata msadjadja. Na mi ngamtoreyo. Uka kapvana udiha hata ndzi ya investiture ngedjo fanyishiha. Pvatsina hata problème. Ngami conscient izo nambao, ça n'engage que moi. Eka ngapvo walo wahara, mimi ntsi mhara. Parce que ngamdjo kaya wandru watriyao ze incitation zinu, wandru wambao ze ndrongo zinu, wao tsi ndo wadjoka uzifanya. Wao wandru wadjoka handze, ike ngwarumiyao ye mwana Mkomori, ike ngwarumiyao ye shababi Mkomori, ne shababi Mkomori, ne mwana Mkomori, hesa ngwelewa, hesa ngurambuo, uka wanu wandru pvokao, wadjihisi za twamaya. Ngwandzo walatsizie wandru. Apvo kapvana udjo, kapvatsi mwana Mkomori, udjo ukubali yaramenewa, yatrilwa harumwa piège, yende yangamiziwa. Iyo nde mana namba ngamtoreyo. Kaye investiture, ngedjo upvira à la voie normale, namna yatsuparo pvira harumwa amani na usalama, harumwa entsi yinu. Ngamroho iho. Ba ntsutsaha ndo kamle. Mwanama Bashari ho Dembeni. Bashari ho Dembeni ngorongoa haraka. Ngwambo izo wandzao. C'est normal. C'est pas un problème. Ngodjo djuwa urongoa wambe izo wandzao, ne namna wandzao. Sha tsi dja pvanu. Uparo heya harumwa ze réseaux zinu, hufalika Docteur Abdul Hakim. Tsi heya tsi unika avertissement. Heureusement, rangu ne ntsu iyo kudja vumbwa Docteur Abdul Hakim. Sha ngapvo zilo pire. Parce que ngodjirendo meilleur raha no wandru wontsi piya. Ani ngono hama pvanu wewe hutolwe nyongo. Monsieur Bashar, ngamhurongozo ha namna pvokao wawe nde djwelewa kapvatsi mndru wasa udjwelewa. Nihwambiye mirongozi hausa masuala. Wende djoni kale djawabu wa, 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 wa. Ngami conscient izo mimi nambao. Ngamwandzo unambiye pourquoi, Monsieur Bashar. Ani la vraie raison yaka utsongeza urohe harumwa entsi inu. Apvo eka tsi uzise namna yo ngodjo kapvo ngamdjuwe sha tsongeza waka urohe harumwa entsi inu. Hufanya namnadje horoha harumwa entsi inu. Apvo ngodjo ka mimi ngamdjuwo namna waroha harumwa entsi. Hwende ntsi ngapvi zahe Afrika randzi waroha harumwa entsi inu? Hwende ntsi nga? Lo suala la pvili. Ani, apvo la pvili hwenda la raru. Mwana wa Bashar. Est-ce que wewe, o mahala uyenshio, ngoshindo uyenshi mahala hudzima pendant une semaine? Ani apvo ngamwandzo nihurongoze d'une manière ikayao il n'y a que toi na mi udjo helewa zo mimi nandzo nihwambiye. Monsieur Bashar, za bari ndrini à tout moment u changer o numéro? Ho mahalani pvokao ndo uliyo. Hurende. Monsieur Bashar, ça n'engage pas votre village. Ça n'engage pas votre famille. Nda wewe ewe, Monsieur Bashar. Pvasoma hitima ngapvi hasibabu ndawe? Za bari. Monsieur Bashar. Wangazidja waka urongoa wamba ukaya, yara udjikomeya wola. Haini ya hara ya udjikomeya, woye wola. Tsidjomeya, fanye tartibu. Ani udji éloigner swafi. Hauka ngo amini à 100%. Ya ukaya sha tsongeza utso redjei Komori tsi nde sirikali ya daula. Ngo amini à 100%, ngo djuwo ndro. Uka sha tsongeza utso uredjei. Tsi ndo wana video ndingo wafanya harumwa ze réseaux. Iyo couverture wifanyao, ili udje udambo wandru, katsina usubuti ndedjei Komori ba, ngamdjo ulwaya ba ngamono izo nambao. Sheshe tsi nde sha tsongeza utso djo uredjei Komori. Bo Bashar. Wena ndrabo, kapvadja paro fikirilwa ndrongoo. Kapvatsaha ma ambassadeur na tsi djindru pvi utsaho. Wena ndrabo. Ngodjuo ndro sha tsungeza ubwanda yao, utawao wa Komori hama ndawe. La plupart du temps. Mi mwana Mitsamihuli, wakati la harumwa mdji wa Bangwa Kuni, ndja paro na haya. Mi Mbangwa Kuni, mdzadze hangu Mbangwa Kuni. Et je suis toujours fier. Bangwa Kuni, iho tsidjo subuti nende ne mepvo place nyese, parce que wo wahangu wo mdji. Eka wo mdji wa Bangwa Kuni ngwanyisiwao, mimi mongoni mwa wandru wadjo renge parti indji. Ngaona affaire hindri niwe na mwanamshe Mbangwa Kuni. Ngaona affaire hindri niwe na mwanamshe Mbangwa Kuni. Hasibabu hindri. Affaire iliona dans le 3000 euros. Monsieur Bashar. Yapvo ngamwandzo nihurongoze pvatsina wakati hudeya. Pvatsina wakati hulapviza. Pvatsina wakati hudezi zangu zaho. Zangu mi ngodjo djuwa hundeya. Ngodjo djuwa unilapviza. Hayini namna udjo kahandza. Je suis prudent, je suis conscient. Sha, utsi profite siasa, hwandza udjifanyile couverture ya ukauke kudjiwadja Komori. Ba wallahi kapvatsi mndru ulo na haja nawe harumwa sirikali. Hata wa wandru wa sirikali wadeyao kapvatsi ulo na haja nawe. Ngodjuo raha nami le pourquoi utso hudja. Eka ngotsaho ndo zamba ndzima ha ndzima. Ndzima ha ndzima. Ndzima ha ndzima hata zitimu. Ne ze hitima zasoma hasibabu ndawe no wandru wasoma ze hitima. Ne sha tsungeza ko kutsudjo ubaki pvahanu pendant une semaine. Wende uone. Apvo mlinde réponse. Ani makauli yadjo hudja badale, e makauli yanu nihwambiyao. Ntsina hudeya, ntsina hulapviza. Sha ngamufanyilo dja mdru tsuwo, ya paro oze ya kome o mdji wa Bangwa Kuni. Yambe o mdji wa Bangwa Kuni, wo wa mezi. Na mrongoza, unambiye ka humono ahe ya pvanu arida vumba o mdji wa Bangwa Kuni tsena. Parce que ngudjuo ka ngamumdjuwa hata ntsumdjuwa tsena. Ngaridjulanao. Apvo ndizo nakandza ndje nihwambiye, d'une manière constructive, indirecte tsena, nihurongoze, shistara, udjuwe ukaya, je te connais par cœur comme je connais opvahanu pvaliyo ze nyile zahangu. Je sais ce que t'as fait. Je sais le pourquoi. Wakaurwa hapvo ntsi dju pvanu. Ne namna wakaurwa hapvo ntsi dju pvanu. No mahala wahenda hontsi piya. Ne namna uyenshiyo. Ne sha tsongeza utsodjo djuwa waredjeyi pvanu. Ne ze hitima zasoma hasibabu ndawe, ndjamba ndo handru zaho. Ça n'a rien à voir, ndjadja pvanu nifeze handru zaho. Ndjadja pvanu nidje nifeze ho mdji wa Dembeni, ndawe bo Bashar. Yadja nami pvanu ndawe. Ngodjo djuwa wambe heni wandzao. Sha, yara udjikomeya wola. Izo yamba tsi ndami. Izo yamba ndo wangazidja. Epvenge kudjikomeya, utsidjo wola. Kudjikomeya bo Bashari, utsidjo wola. Izo nde zakauniheza pvanu. Nirongoze ma opposants. Baada Yusuf Mohamed Ali Belou yarongowa leo, yasubuti yarongowa ho foyer des femmes. Ni confirme izo Belou yazamba. Nimwambiyeni ya ukaya, kamtsina zo hamba, kamtsina zo renda. Hauka wakati wa Komori waka humlindani, mwaonese zo kaunga nizo fali, ho fikirani kamdjazonesa. Mka pvanu Azali, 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 Azali. Pva wafanye siasa wapviri wende. Kamtsina ndrongo tsotsi ndo tsokaya, ngamtsingo handze ko wandru ndanyi wanyu. Leo pvandzo pvafanywe mbadiliho. E mwana Mkomori, e shababi Mkomori, yaonesiwa ya ukaya, pvanu ngodjo djuwa ukapaza uso, ngamwandzo mwangamize. Wallahi billahi tallahi kamna ushinda mwangamize wana wahe Juzurul Qamar. Na si karina humbani nafasi. Hauka wadjoka handza weme wazifanye, wesa ngwaelewao, ngwarambuwao, ngwadjuwao ze danger. Et le pire, kuna udjo ula inu leo wambe ngiyo na ndjizima uduruduka wambe ngiyo na nyongo, ba kutsuila leo. Yo ndziro, yo uhoza, Said Larif. Hone ula, Kiki de la République, hone ula, Mwinyi Baraka, ngasinda, ngamwandzo mripvenda. Mka pvanu maha minga, mbira harumwa entsi inu mkadonga. Ye mfanya, leo ngamdjo kafanya, Nganya fikira nga, kamrantsi. Mwawaniliya hena mdru yahundre poste yahe chef de l'opposition yakanemba mshahara. Bahi. Mtsidje mtowe Wakomori harumwa balbala. Na msadjadja. Mtsodjo shinda. Emana kamna ushinda. Kamna ushinda. Ngamrudi nirépéter, ça n'engage que moi. Eka ngapvo wandru pvoka ngwao wahara ne zambwao harumwa ze réseaux sociaux. Ya uka kapvana uka investiture mi tsi nde kina. Wallahi ka investiture ngedjo upvira ha hawa ya amani na usalama. Hauka kamna ufanya ndrongo, na wo mwaka handza mwalewe wesa ngwao ma conscient. Hauka handza mlewe mwana Mkomori ne shababi Mkomori, mwangamize, ye sa nge conscient. Awe, ça vaut pas la peine. Mdzilatsize wakati. Wana wa Komori wesa wamrambuwani. Ngwamdjuwaoni. Uka kamtsina faliki. Hata pvamwende hata mwendo, ani, ngamdezana wanyi wanyi dans les réseaux sociaux. Ngamremana wanyi wanyi dans les réseaux sociaux. Hone ula. Mndru ngudjoka holewa ndazi. Mndru ngudjoka urenga ndazi. Kamrantsi mtsidje mritowe harumwa balbala na msadjadja. Baanda pvala belu. Haina mdru yafanye siasa namna lazimu. Mtsike wahara. Eka nganya ndrongo, na mfanye siasa, maudu mundre mawakala wahanyu. Sha zo tsi ndizo mfanyao, mdaza mwabuliye terenda waotshe. Maudu wakene mawakala, mrudi mdamba warenge mawakala waotshe. Eka mwelewa mi nde namrongoza. Eka kamdjelewa mi nde namrongoza. Ye untsaho na tsonlaiya. Mdru atsi nibwandaliye. Wa alaikum salam.